Kua tutuki i te iwi o Taranaki i a Ngāti Maru rāua ko te Minita i ngā Take Tiriti o Waitangi a Andrew Little he whakaaetanga e tau ai ngā nawe a te iwi e pā ana ki ngā whenua me ngā rawa i raupatuhia ai i a rātou. Kua waitohua e ngā taratī o te iwi tētahi whakataunga, ā, e 30 miriona tāra te uara. Kei roto hoki i tēnei whakataunga he whakapāha nā te Karauna, he pūtea whakapakari i te ahurea o te iwi me te tini atu anō o ngā hua. Kia tahuri ake tātou. Tae mai te rā kua waitohua e ngā uri o Ngāti Maru o Taranaki te whakataunga Tiriti kia ea ai ngā hara a te Karauna. This is a significant day for Ngāti Maru, the initialing of our deed of settlement, Te Hiringa Taketake, and it's now an opportunity for us to move forward. Ko Anaru Marshall te pou kōkiri i te kerēme mō te iwi. Hei tāna koinei te wā tuatoru kua ngana tana iwi ki te whakatau i te kaupapa nei. I think the first time was in 1987 and then again in the late 90s. And so it's a, um, I, I think it's an auspicious day for us to finally be able to put this to bed. Whakaaro au ki ōku tūpuna kātahi. Rātou katoa i whakatakoto i te ara e ikoinga mā mātou ngā uri whakatupuranga o Ngāti Maru Wharanui. Ko Tamsin Pue tētahi o ngā mema tarahiti tokoono o Te Rūnanga o Ngāti Maru kua kōkiri i te kerēme ki anamata. Mātakitaki wa tukutuku roe mata e Tukutuku roe mata e. Whakaaro au ki tōku pāpā, Te anō ki ōku tau eke katoa kua riro ki te pō. Whakaaro au ki a rātou katoa ōku pou kuia. It brings a close to the settlements for iwi in Taranaki. And so now we can be interacting with our whanaunga iwi here in Taranaki, um, uh, interacting with them on a, on a, uh, I guess from a commercial perspective, on a level playing field. A whakaaro hoki au ki, ki taku tama, uh, ngā mokopuna, ngā tamariki katoa, taku tamāhine anō hoki a Kayla. Mutu ngā whiriwhiringa i waenga i te iwi me te Karauna, Ināianei ka riro mā te iwi e whakamana. Harata Brown, Te Karere.